TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ kwasya mũthenya waku wa kyumwa ũendee kwĩtha wĩ wa kwaĩla na wa kwendeesya mũsyaĩĩsya. Kalivũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩngũmanyĩthya maũndũ kauta kuma Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, na ĩndĩ nĩngwenda twambĩĩsye na maũvoo makonetye kĩsomo, vala amanyĩw'a ala manatongoetye mũtianinĩ wa KCPE sukulunĩ wa mũsingi wa Kwa Ndonga Matinyanĩ, Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua, kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩmatetheka na fees kuma kwa nguthu ya amanyĩw'a ma tene ma sukulu ũsu kyathĩnĩ kya kũtanĩa maũsũngĩo maseo ala manakwatĩkanie sukulunĩ ũũ, kana prize giving. Amanyĩw'a asu ma tene matongoew'e nĩ Abraham Kito nĩmawete kana nĩmeyũmbanĩtye kũtetheesya mũmanyĩw'a w'onthe ũkwĩka nesa masomonĩ kwa kũmũĩvĩa fees wa sukulu mũvaka eanĩsye ndoto syake. Mine is a challenge to this girl. I understand she's in St. Angela's. You got 352. 352 marks. Quite good marks, eh? Kwa hii environment. You're in St. Angela's. I just want to challenge you. If you make it to be in the top 10 in St. Angela's, every term, every term you are in the top 10, I'll pay your fees personally. But in addition to that, what we've decided to do is that we are paying your fees for second and third term in St. Angela's so that your parents can also pay. Yeah, this is a check payable to St. Angela's Girls Secondary School, 20,200. That's the combined fees for Form 1, second and third term. It is a banker's check, eh? This is equivalent to money. It's not a personal check. So you just need to indicate your details at the back, then hand it over to school. Leo uchumi ya Kenya vile iko, na familia nyingi hazina, you know, mapato ya juu. Kwa hivyo, kwa wale watoto ambao tunajua wanaweza faulu, ni ile tu wamekosa nafasi ya kwenda kusoma, kurudi shule kusoma. So tumesema ni afadhali wapatiwe, you know, nafasi hiyo ya kusoma, na hiyo support ambayo wangehitaji kuweza kufaulu, kuendeleza masomo yao na kufaulu. Na wakifanya hivyo, pengine hata wakifaulu baadaye, wanaweza pia saidia wenzao ambao watakuwa nyuma, alafu ni usaidizi ambao unaendelea kwa generations nyingi. Imekuwa siku nzuri. Wale walisomea hapa ndio walihifadhi hii siku, na watoto nimeona wamefurahia, wamekuwa na siku ya kukumbuka, haijakuwa kwa muda mrefu. Walimu pia wamefurahia, wamezawadiwa, wazazi pia wamefurahia wakiona watoto wao wakipata zawadi. Tũisonga na mbee, ene nthĩ kana isionĩ sya Mwala nĩmakũlw'a kũatĩanĩa na maovisa ma community policing na maovisa ma volisi isionĩ sya ndũanĩ kwĩsĩla maũndũnĩ asu ma community policing. Ũu waneenwa nĩ ũla ethĩĩtwe e komanda wa maovisa ma volisi Mwala OCPD Ronald Kirui, aikũlya ĩngĩ ene nthĩ mathũkũme me mũamba na komanda mweũ ũla ũkwoseleela ovisi Nancy Cheroboi. You servants of God. Nĩmũtũngĩa mũvea athũkũmi ma. Let me take this. To those who are waiting for him. Nyumba, kila mali, kila pikipiki, kila baiskeli na kila kitu ambapo watu wa Mwala wako naye ili aanze kazi hii. And that is the only gift I'm leaving to Mwala people. That close relationship between the police and the community ni zawadi ambayo nawapatia watu wa Mwala, na kupitia hiyo tumeweza kuweka usalama kila mahali na kuleta uhusiano nzuri kati ya polisi na wananchi. Hivyo, Pia Mwala sub-county imekuwa the model sub-county as far as community policing is concerned. So tafadhali tushikane, tusaidiane ili the area of Mwala ikuwe safe and secure kwa wananchi. Sawa sawa, wananchi wa Mwala, tutasaidiana. I'm ready to support you anytime, any day. Si kazi ya polisi peke yake, it's a collective responsibility and we cannot do it on our own. Lazima tushirikiane. Kunanyesha, lakini hakunyeshi sana. Through the Youth Fund, Ukambani tunataka kupanda miti. Enda ututafutie pesa, upatie vijana wetu, tuko na maji, tupande miti ndio kunyeshe. Kwa ward yangu tumepanda maembe na tuko na maembe. Mko hapa karibu 1200 people. Ununue maembe ya shilingi ngapi? Hiyo itafanya familia ilale na unga wa leo. Mwewe, tunaomba wa musicians, kila mtu, hata 300, hata 400, bebea marafiki yako. Sawa sawa, tunaendelea kupanda maembe mingi, ndio saa hii hata tusikii njaa, Bishop. Ukikula maembe mbili, unalala. And move a vote of thanks, after which the church will take over. Tũisonga na mbee, Mũsumbĩ Doctor William Ruto na atongoi angĩ ma silikalĩ ya Kenya Kwanza me ũthaithinĩ kũya Muungano Grounds ĩla Mpeketoni, kauntinĩ ya Lamu. Atongoi ala metembete nake nĩmamũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũlea kũlulutĩkw'a nĩ ndongoi ya ũlei Raila Odinga mayenda athĩnĩkĩe mathĩna kauta ta ũĩmi kauntinĩ ĩno ya Lamu. Mtu yoyote ambaye analeta shida shida huko, mimi napenda vile unawaangalia, unawacheki na unasema kama vile Nehemia, Nehemia si aliwaangalia, akawaona na akasema waacheni waendelee kufanya hiyo shida yao, lakini sisi tutajenga nini? Ukuta. But we will not also continue to entertain people to a certain level. Unajua Waswahili wanasema hata pombe, mgema akisifiwa sana, pombe anafanya nini? Huyu Sanbalati si pombe yake anaitia maji? Sisi, mimi nataka niwaambie, sisi kama wapwani tunashirikiana na rais kutoka huku Kiunga mpaka huko Vanga, tutazidi kushirikiana na rais. Hata sisi tupande, tuanze kupata matunda ya uhuru wetu. Wakulima kama 13 hivi wamewekewa auction wiki hii. Ningelikuomba mheshimiwa, badala ya wapoteze mashamba yao, watoto wao wahangaike, ningelikuomba uwaextendie wapate kufanyiwa rescheduling, wapate kupata kukubaliana na wale wanawadai waweze kulipa ili wasipoteze mashamba yao. Mheshimiwa Rais, pia najua unaelewa Lamu vizuri, na ulikuja hapa siku nyingi hukuniona wakati wa kampeni, na mimi hupenda kuweka mambo wazi. Maana huko watu wanasema, "Oh, Muthama." Ni kweli, nilisimama na chama chingine, lakini mimi na Mheshimiwa Rais ni watu ambao wanapenda maendeleo. Mheshimiwa Rais, kuna wavuvi wetu ambao walikuwa kazi yao kubwa ilikuwa ni kutafuta kitega uchumi chao pale ama hali yao ya maisha pale. Na Mheshimiwa Rais, ile port ilipojengwa pale, wale wavuvi walikuwa disrupted, Mheshimiwa Rais, Na sasa serikali ambayo iliyopita, Mheshimiwa Rais ikaahidi hawa wananchi ya kwamba itaweza kuwalipa fidia. Mheshimiwa Rais, mpaka leo wale wavuvi wameishi kulia, hawajawahi kulipwa fidia. Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa unyenyekevu, Mheshimiwa Rais, uweze kuona kwamba umesaidia wale wavuvi wetu waweze kulipwa ile fidia ili waweze kujiendeleza kimaisha, Mheshimiwa Rais. Jambo lingine, Mheshimiwa Rais, nataka niseme ni kwamba ukame umezidi sana hapa kwetu, mifugo imekufa sana. Ningekuomba serikali yako, Mheshimiwa Rais, wakati ambapo wavuvi ama watu ambao ni wafugaji, mifugo yao imeendelea kukufa sana. Ninakuomba kwa unyenyekevu, Mheshimiwa Rais, uweze kutusaidia ununulie wale wafugaji ile mifugo yao, Mheshimiwa Rais, ugawanyie hawa wananchi, Mheshimiwa Rais, wachinjiwe hawa wananchi wakule hizo nyama, Mheshimiwa Rais, ili, Mheshimiwa Rais, wale pia wakulima ambao ni wafugaji waweze kusaidika, Mheshimiwa Rais. Twĩsonga na mbee, syana inya kuma Kyũlũngwa ĩla yĩ wadi ya Waita Mwingĩ ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩsiendee na kũthĩna ĩtina wa inya moo ala masyanĩw'e kũthi na kũitia na sũsũ wasyo ũla ũte na ũkwati wa kũsyaĩa. Mwĩkali mũisyonĩ ũsũe wa syana ii easya nyinya wa syana ii, kana nyinya ma syana ii maisye nĩmathi kũmantha wĩa, ĩndĩ ona ĩtina wa myaka 2 mayasyoka kana kũtũma kĩndũ, na yu ndena ũkwati mwĩanĩu wa kũĩa syana ii. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Mboka kĩsionĩ kĩĩ kya Kyũlũngwa wodinĩ ya Waita nĩ Mwingĩ ya Katĩ, ũsũe wa syana ii nĩwaweta kana atiwe na syana ii nĩ eĩtu make elĩ, na ala mawetie kana maendie kũmantha wĩa nĩ kenda kũsũvĩa syana ii. Eĩtu mookie makwata nzĩa mathi, mandianĩsya na wana kũno vano, kũũsũkũa. Wana kũu nũkĩlaa vaa ngathi kĩvarwanĩ, ngamantha o kĩla kĩkwoneka tũkũka tũya. Ĩndĩ matukũ mengĩ nala tũkĩlaa tũtonete kĩndũ. Ithyĩ ngũkũlasya ethĩwa ve mũndũ ũtonya kũndetheesya, endetheesye w'o. Mwaitũ ũũ nĩwaelesya kana yu eĩtu aa make maikwatĩkana simũnĩ, o vala wĩthĩĩtwe na kĩvalũa kĩũmũ kya kũmanthĩa syana ii lĩu, ũweta kana matukũ ala maingĩ makomaa na nzaa. Nĩwongela kũweta kana mwĩĩtu wake wa ĩtina nũnaminie kĩlasi kya nyanya, na vala ona mbikĩa yu ũtanaathi sukulu kumana na ũkya mwingĩ ũla wĩkũmbĩlĩte mũsyĩ ũũ. Kelĩtu kakwa kaai kanaminie kĩlasi kya nyanya, onako no kakwenda ũi sukulu. Wana ũũ no wendie na ndiĩsĩ kũla wendie, endie. Aokie andie w'o vaa na athi kĩmwe. Ena karibu mwaka athi. No nakwatĩkanaa na simũ navu ĩtina na ĩndi mũkwata kya simũ. Atwĩa naendie kũmanthĩa wana wake. No natũmaa o ta 100, o kĩla matukũ elĩ, otũma o ta 200. Ngumya ngoma thoyoka mũtu. Oyu twĩ ndimũkwata kya vawe. Monthe makitie o kĩthi mambĩa nĩmasũvĩe wana mathi ũmanthĩa syana ndimona. Mũnini wa Kivu kĩsianĩ kĩĩ oneena kavindanĩ kala eĩ mathokĩte na lĩu wa matukũ manini, nĩwamakũlya asyai maie mũsitalĩ wa mbee syana syoo, ona kwĩthĩwa nthĩ ya Kenya yĩkumbĩlĩtwe nĩ maũmũ maingĩ. Nĩnakwatie ripoti ĩyo kana ve syana syũkw'ĩĩa nyũmba nĩ nzaa syatiiwe na asyai me kĩvathũkany'o. Na nakwata ripoti ĩsu, nĩnakũnie chief wakwa simũ namũtavya na natavya SCC kana ve syana syũkw'ĩa nyũmba. Na neewa ngamba mbee kũthi kwona ii syana siendee ata. Ĩla nakena neethĩla syana siendee naĩ, na nĩw'o ngũkũlya onthe ala mena syana na ala masyaĩte, mũsyai ndũkatie mwana waku. Na kĩla ũya nĩkyo mwana waĩlĩtwe akwĩa. Nĩwaĩlĩte mbee kwĩthĩwa ũimantha mwana waku e ata na enyw'a ata. Acheni kuachilia watoto. Ĩngĩ nĩwakũlya andũ ma ngoo ya ũlau mavikie na kũmũtethya mwaitũ ũũ. Kwata ripoti ĩsu nĩnamba kũthooa o pakiti nini sya mũtu na iia kwondũ wa kũtangĩĩa syana na syĩthĩa sikomete. Syanyw'a iia nĩyo syamba kũkĩla, syakwata kavinya. Kamũtu kau nĩ kanini kala nasyete. Nĩkũlya ethĩwa ve mũndũ ũngĩ ũtonya kwĩthĩa e ona ngoo ya ũlau ũtonya kũtethya nyũmba ĩno, namatethye. Ona kwĩkala mekalaa kũu mĩtĩnĩ, mekalaa mĩtĩnĩ, maukĩe o mĩtĩnĩ. Kwoou nĩngũkũlya ethĩwa ve mũndũ ona ũtonya kwĩthĩa ngoo ya ũlau amakĩe o kanyũmba. Vau vangĩ serikali kwĩsa kwoseleela, tondũ nĩngũthi nasyo kwa DC o syilye oou, ningĩ nĩkata, ningĩ lĩu no wasuo. Mũtũi wa sũsũ wa syana ii nĩwaweta kana syana ii syĩthĩĩtwe syĩvinyĩĩkĩte nĩ nzaa kwa ĩlungu ĩasa, na kwa kĩĩta atũi mosa ĩtambya ya kũelesya atongoi ma kĩsio kĩĩ. Na syana ino syĩ na vakuvĩ o myei nene, O ngũka ngũkyĩtembelea ngwĩthĩa kyĩũkĩla. Na nĩneew'a naemeewa, naũka vaa, itũnaũkie vaa o na tũi angĩ. Tũnaũka vaa tũnamakyangĩa lĩu. Na twamakyangĩa lĩu tũendeea. Yu ĩko weethĩa kalĩu kala kanaũkie kanathelie. Nĩkyo nĩnoonie kyavu kyivu. Namwĩa ve ũndũ ũendee vaa, na nĩnĩtavanasya o kĩla noona mwanya. Aũke akwone, mose atũa makũtetheesye. Kamwĩlĩtu kala nako kanekie kĩlasi kya nyanya nĩkaweta kana ke o mũsyĩ o vala kakũlya andũ ma ngoo ya lĩu mavikie kũkatwaa sukulu. Nĩtawa Mũsaa Mwĩkali. Nĩnasomea Kyũlũngwa Primary School. Nĩnĩneekie class 8. Nĩnaĩle marks 148. Na ndyĩ na fees, nyinyakwa nde na fees wa ĩ sukulu. Nĩkũlya kwa mũndũ ũla ena ngoo ya lĩu endeelesye kwakwa ĩ secondary kana course. Nũndũ twĩkalaa taoni, nyinyakwa nde na ũtonyi wa kwaka nyũmba. Twĩvaa nyũmba na mathĩna, mathĩna. Ona lĩu nĩ thĩna. Inyakwa we ndiawa na wana ũthi ũmantha. Aoewa ũkũka tũkoma. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kĩũlũngwa, wodinĩ ya Waita Mwingi ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea Lina, na ĩndĩ twĩkwatya kana syana isu nĩsiũvikĩa na kũtetheka na kwendeesya mathayũ moo ta kawaida ta andũ ala angĩ. Na itwamba ũsemba ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye ĩtina ĩvinda ĩte ĩasa. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanie na tiambi ũthũkũma. Wĩse nĩ wĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. I've never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩyo ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Mũima kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo, kũrũngũnĩa kura nĩtw'ĩke ngavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala me kw'o, tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo, kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkya ngoo nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Na naũthokya tũendany'e ĩmwe tũminĩe kĩlungu kĩla kĩtialĩte nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya ũiiti. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Na hypertension ĩtina no stress, just relax. Eka na stress. No ikoma masaa 6, masaa 8, masaa 10 no inywe ũkomete. Kĩw'ũ. Na yu nĩũkũlya ĩ, nĩ kenda yu ũmanye kana mũndũ amanye kana ena kansa ya nondo, no nginya wĩse kwĩw'a ĩkalĩ yu? Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mũĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawoo kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na mawau angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu, na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu, na Mũtomo. Kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711 222 333, kana 0780 70 99 00. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya mwenda mũsyaĩĩsya ngwatanĩo ya atavany'a matongoew'e nĩ Archbishop Doctor Arthur Kitonga, ũla ũngamĩte makanisa ma Redeemed Gospel Church vaa Kenya, nĩmaleana na ũtwi wa koti wa wĩna ũtonyi kana Supreme Court wa andũ ala matumaa ndũũ na kũmanyana kĩ-mwĩĩ ma mũvaĩ ũmwe kwĩthĩwa na aki ya kũseũvya ikundi. Aa nĩmaweta ta meyũmbanĩtye kũthi kotinĩ kũleana na kĩĩ, maiweta kana atongoi ma makanisa maĩtĩkĩla kũsyaĩĩsya nthĩ ya Kenya ĩvalũke kana kwelelũkw'a mũĩkĩĩonĩ. O tũu nĩmaweta ethĩwa atongoi nĩmekwĩtĩkĩlya maũndũ amwe Kenya, maũndũ mathũku ta kĩumo nĩmatonya kũtonyelela. Ilipitishwa ya kwamba, yaani, jinsia moja watu wanaweza kuoana. Hiyo haistahili nchi ya Kenya, kwa sababu nchi ya Kenya ni nchi inaongozwa ni Wakristo. President wetu ameokoka, deputy wake ameokoka, viongozi wengi wako katika kilele cha juu wanaongoza nchi hii, na tangu nchi hii kuumbwa na dunia hii yote kuja kuwa na nchi inaitwa Kenya, hatujakuwa na mambo kama hayo yakitangazwa. Wakati Mungu aliumba Adamu, hakumpatia mwanaume, ampatia mwanamke, alimpatia Hawa akawa bibi yake. Na kwa hiyo mambo hiyo inaweza kuleta laana, na dhambi ikiingia ndani ya nchi hii, mtaanza kuona watu wanakufa kwa wingi kwa njia mbaya, kwa maana tumevunja sheria za Mungu. Na kwa hivyo mambo hiyo nakataa kabisa, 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 haiambatani na maandiko. Na hiyo uamuzi, na ninaomba majudges saa ingine wakifanya maamuzi ama wakifikiria, wajue ya kwamba mambo ingine haifuatani na Biblia, na sisi ni Wakristo, na hawakapitisha jambo hilo, na nafikiri jambo hiyo ni chukizi kwa Mungu, na inaweza kuleta laana kubwa katika nchi yetu. Kwa hivyo hiyo jambo haitufurahishi kabisa, na ni mbaya, na haina uzuri wowote. Tutaenda kabisa, tunaweza kuenda mahakamani, tukikutana makanisa yote ya evangelical na mainline churches, tutakuja kutoa hotuba ya kuweza kueleza mwelekeo. Hiyo ni kitu tutakataa in capital letters. No! Hatutaki. Mambo hii si mazuri. Na kila mtu ananisikiza, unaelewa mambo hii hayaambatani na Biblia, hayaambatani na nchi takatifu kama nchi ya Kenya inaongozwa ni watu watakatifu. Hiyo ni kitu kibaya. Nataka hasa viongozi wetu na wao waongee. Hiyo ni kitu kibaya, hakifai hata kidogo.